Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál lamenta haree kada loron juventude timoroan kontinua sai ba liur, maski oras ne'e balun vítima iha ema nia rain, tanba ne'e governu presiza buka solusaun. Lamentavel liután bainhira ita-nia joven sira mós, husi loron ba loron ita akompaña, iha nasaun sira ne'ebé sira bá iha problema, fó sai ba públiku, ita bolu atensaun, maibé kontinua sai, kontinua sai. Maibé talvés nu'udar sidadaun, ita mós presiza tenke hatete ba sira katak bainhira ita hola desizaun ida ba ita-nia an, ita tenke prontu ona atu asume responsabilidade, konsekuénsia saida mak ida-ne'e. Devér ema seluk nian hato'o informasaun, ne'e ka lae? Hato'o informasaun, kondisaun mak ida-ne'e, ema fó-hatene ona, maibé bainhira ita hola desizaun ida, ita tenke prontu ona atu simu konsekuénsia husi buat sira-ne'e. Tanba loron hirak liubá ita rona sai tan, sai tan. Ne'ebé ita la hatene. Maibé ida-ne'e la signifika katak tanba nune'e be governu la iha ona responsabilidade atu hatene. Tanba odamatan tama ka sai, ne'e governu maka responsabiliza. Tanba ema labele sai de'it ba liur, la iha autorizasaun ou buat sira-ne'e hotu, tanba ita iha buat sira-ne'e hotu. Tan ne'e duni, governu nafatin iha responsabilidade buka solusaun